Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», аԥсуа ҭыжьымҭа. Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. 30 шықәса ҵуеит ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа Лаҭа иахыԥраауаз аҭынч уааԥсыра мҩанызгоз авертолиот ҭадырхеижьҭеи. Арҭ амшқәа рзы Гәдоуҭа араион аҟны имҩаԥысуан Лаҭа ақыҭан иҭархаз ргәалашәара иазкыз аусмҩаԥгатәқәа. Аҳәаанырцәтәи аҳәынҭқаррақәа Урыстәыла иаларгало асанкциақәа Аԥсны аекономика ишанаԥшыз. 30 шықәса ҵуеит ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа Лаҭа иахыԥраауаз аҭынч уааԥсыра мҩанызгоз авертолиот ҭадырхеижьҭеи. Аҳауаҿ уи иҭаблит 85-ҩык амаалықьцәеи, ақәыԥшцәеи, аҳәсеи, абыргцәеи. Авертолиот иҭаблыз Гәдоуҭатәи рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭаҵаны иргәаладыршәеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, Жәлар Реизара аиҳабыреи рхаҭарнакцәа, уи аҽны иҭахаз рҭынхацәеи рҭаацәеи, иара убасгьы аибашьра аветеранцәеи. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Иагьа аамҭа царгьы, уи амш аԥсуа милаҭ рыхдырраҿы ишыҟоу иаанхоит. 1992 шықәса аԥхын гәымза 14 рыҽны, Тҟәарчалнтәи амлеи ахьҭеи ирылҵны вертолиотла иаауаз Лаҭа ақыҭа ианахыԥраауаз ақырҭқәа икылкааны еихсит. Иара ажәҩан ишалаз абылра иалагахьан. Иҭахеит авертолиот иҭаз зегьы. Уи амш хашҭра ақәӡам. Иахьатәи амш ԥхынҷкәын 14. Ари хашҭра зқәым, хьаа дуны, жәлары зегьы ргәаҿы иаанхо мшуп. Ари амш иахьа ҳхәыҷқәа 35-ҩык абра, абри аҳаирплан иҭаблыз иахьа иҟазар, раҟра рыцны рыԥсны иалагылазаауан. Абри аҩыза ҟамлаат абри нахыс, абри аҩыза даҽа тәылак аҿгьы иҟамлаат. Ҳарҭ аԥсуаа ҳаибашьра аҭоурых аҿы итрагедиа дуӡӡаӡаны иаанхоит. Анаҩстәи иҳаҵагылоу абиԥарақәа рзынгьы даара игәыҭшьааганы иҟоуп. Сара иахьеиԥш исгәалашәоит авертолиот ааины аеродром аҿы иантәа Владислав аԥсаҭа шкәакәа Озган рҩызцәа, рыԥхнагылацәа рызегь рыманы, саргьы срылахәны убра ашьаршьафқәа ирылаҳәаны иааганы абрахь иандәықәҳҵоз. Хашҭра рықәӡам, наунагӡа ирықәымкәа Анцәа иҟаиҵаат, рыԥсқәа ҭынчзаап. Усҟан, 1992 шықәса рзы Лаҭатәи атрагедиа ашьҭахь, аурысцәа рыбжьаҟазарала еиҿкааз аицәажәарақәа ирыбзоураны аԥсуаа ирылшеит авертолиот иҭаблыз рыԥсыбаҩқәа зегьы ҳауала Гәдоуҭаҟа раагара. Дара рызқәаҭыԥ ҟарҵеит Гәдоуҭа ақалақь абаҳча ԥшӡақәа руак аҿы амшын ахықәан. Уажә уаҟа игылоуп гәнаҳарала ирыблыз рбаҟа. Ахаз аҽны уи амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, иҭахаз рҭаацәеи рҭынхацәеи, аибашьра аветеранцәеи. Алахьеиқәҵаратә митинг аҟны иқәгылан ицәажәаз Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба иҳәеит, хара ҳәа акгьы здымыз амаалықьцәеи аҳәсеи абыргцәеи бџьар хымцала рҭархара Жәларбжьаратәи атрибунал аҟны ахәаԥшра шаҭахыз, аха уи алдмыршеит Қырҭтәыла анапхгара. Аиԥш зеиԥшроу ацәгьоура иҿыцу ҳҭоурых аҿыц иамбаӡацызт. Иҭаихаз реиҳарак Тҟәарчал иалҵырц иаҿыз аҭынч уааԥсыра ракәын. Урҭ рыҩныҵҟа иҟан ахшаразцәа иалаз ааҩык аҳәсеи 35-ҩык ахәыҷқәеи. Ԥхынҷкәымза 14 азы аҭоурых ианылеит хара здымыз аибашьраҟны иҭахаз ахәыҷқәа зегьы ргәалашәара иамшны. Лаҭатәи атрагедиа иалаӡаз ауаа рыхьӡ наунагӡа хашҭра рықәымкәа ианызаауеит абра ҳазгылоу абаҟа. Ари арыцҳара еиԥш ақырҭуа архәҭақәа ҳажәлар зҭагылазаашьа изқәдыршәаз наунагӡа иаҳхашҭраны ҳаҟаӡам. Иаҳхашҭыргьы ҟалаӡом урҭ имҩаԥыргоз Аԥсны жәлар иаҿагыланы агеноцид. Уи мҩаԥызгозгьы аҭакхрықәра рыӡӡароуп. Ирҳәоит, абылра иаҿыз авертолиот ахькаҳаз Лаҭа ақыҭа есуаха ахәыҷқәа рыҵәаабжь ҭыҩуеит ҳәа. Ари агәнаҳа иахьакәымзаргьы уаҵәы уи еиҿызкаази аракета иаҵхази Анцәа идиргаӡом. Исгәалашәоит Гәдоуҭа араион ҳанацәа рыҳәҳәабжь, рыҵәаабжь, рылаӷырӡ даараӡа ибзиан. Ажәытәуаа ирҳәон, аӷа бзиа акыр дыԥсоуп ҳәа. Аха аԥсуаа афырхацәа ргәы камыжьӡакәа, аиааира дуӡӡеи аҳәынҭқарреи ахьыԥшымреи ҳзааргеит. Иҟоуп ҭаҳцәала изацәҭахаз хәҩы-хәҩыла, забиԥарақәа ашәа кыз, хашҭра рықәымзар, ҳхырхәоит рҿаԥхьа. Гәдоуҭа имҩаԥгаз агәаларшәаратә митинг аҟны ашкол хәыҷқәа рыԥхьеит Лаҭатәи атрагедиа иазкыз ажәеинраалақәа. Даур Инаԥшьба, Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҭ амшқәа рзы Гәдоуҭа араион аҟны имҩаԥысуан Лаҭа ақыҭан иҭархаз ргәалашәара иазкыз аусмҩаԥгатәқәа. Убас ԥхынҷкәын 12 рзы ашкол хәыҷқәеи арҵаҩцәеи Гәдоуҭа игылоу авертолиот иҭаблыз ирыхьӡынҩылоу абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит, Сергеи Дбар ихьӡ зху амузеи иаҭааит. Ԥхынҷкәын 13 рзы Гәдоуҭа араион ахадареи ауаажәларратә усзуҩцәеи иаҭааит Лаҭа ақыҭа. Атрагедиа ахьыҟалаз аҭыԥаҿ ашәҭқәа шьҭарҵеит. Иагьа аамҭа царгьы, декабр 14 аԥсуа жәлар рзы алахьеиқәреи ахьаа ду изцу мшны иаанхоит. Есышықәса Лаҭатәи атрагедиаан иҭахаз ргәалашәаразы еиуеиԥшым акциақәеи аиԥыларақәеи еиҿыркаауеит ҳтәыла араионқәа рҟны. Убас арҭ амшқәа рзы Гәдоуҭа араион ашкол хәыҷқәеи арҵаҩцәеи Лаҭатәи ахҭыс иазкыз аиԥыларақәа мҩаԥыргон. Ԥхынҷкәын 12 рзы аҵаҩцәеи арҵаҩцәеи ауаажәларреи Гәдоуҭа игылоу амца иалаблыз рбаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит, анаҩс Сергеи Дбар ихьӡ зху амузеи иаҭааит. Уаҟа еиҿкаан Лаҭатәи ахҭыс иазкыз агәаларшәаратә усмҩаԥгатә. Идырбан атрагедиатә хҭыс иазкыз авидеокадрқәа, иаркын ацәашьқәа, ашкол хәыҷқәа ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Авертолиот, аблокадатәи Гәдоуҭаҟа иԥрыз ахәыҷқәа, анацәа, абыргцәа зҭатәаз, амлакреи ахьҭакреи ирыцәшәаз, анацәа ргәы ҭкәма, злымҳа ҵаказ. Са схәарҟьасит, сымицызт, исымбацт адунеи. Уа уеиԥш игыгшәыгзар, уара удунеи, уара иумаз, усхысит, са схәарҟьасит. Анацәа, ахшара, амаҭацәа мшата, ҳарӷьацәа уԥшәылқәа рыхцәышьқьыруаа, анкьа иахьныҳәарҭаз удгьыл аҿ Лаҭа, изыҟалазеи урҭ рбылра? Тҟәарчалынтәи иалыргоз ауааԥсыра зҭаз авертолиот аҭархара ауаҩытәыҩса иҟазшьа. Зыхшара рыԥсҭазаара еиқәзырхарц, амлакреи ахьҭакреи ирцәызыхьчарц зҭахыз анацәа рыҵәаабжь аҳауа иалыҩуан. Ас еиԥш атрагедиа изызҳауа абиԥара ирзеиҭаҳәалатәуп, дара ирдыруазароуп шаҟаҩы рыԥсҭазаара ахҭынҵоу иахьа иҳамоу ахақәиҭра. Агәалашәара еснагь иҭоурыхуп, агәалашәара зцу ахаангьы уи ахҭыс хашҭра аиуӡом. Ԥхынҷкәын амза инаркны ашколқәа рацәаӡоуп абас иааны иҟазҵо. Ҭабуп ҳәа шәаҳәо, аҭынчреи аԥсҭазаареи Аԥсны иҟало, иҭахаз ҳхамышҭуа, ҳбызшәеи ҳаԥсадгьыли еиқәханы Анцәа иҟаиҵа. Ԥхынҷкәын 13 рзы иҭахаз ауаа ргәалашәаразы Гәдоуҭа араион ахадеи амузеи аиҳабы лаԥшьгаралеи авертолиот ахьышьҭыԥрааз аҭыԥ иаҭаан. Уи рхы аладырхәит араион ахада Баграт Боџьгәа, араион ахадара аҟәшақәа реиҳабацәа, аусзуҩцәа, араион акомиссар Замир Чкогә, Гәдоуҭатәи арратә база аиҳабы Омар Ԥарцхалиа, араион аҵараҟәша аиҳабы Адамыр Ҳаразиа, дара авертолиот ахьҭархаз Лаҭа ақыҭан ихалан ашәҭқәа шьҭарҵеит. Араҟа иқәгылоз ирҳәон 30 шықәса раԥхьа ақырҭцәа ауаҩы ихахьы изаамго агыгшәыгра шаадырԥшыз. Уиижьҭеи аамҭа маҷымкәа ишҵхьоугьы, ажәлар рхьаа-хҽышьа амамкәа ишыҟоу. Траурная дата в истории Абхазии. Я это помню. Я помню, для меня впечатление, то, что было, это в парке, в Гудаутах в парке, какой стоял плач. Плач родителей, плач сестёр, матерей. Это трагедия, это тяжело очень разговаривать. Декабр 14 Аԥсны аҭоурых аҟны еснагь алахьеиқәҵара зцу рыцхәны иаанхоит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша амузеи аҿы Лаҭа иҭархаз ргәаларшәара иазкыз акциа мҩаԥган. Лаҭа иахыԥраауаз аҭынч уааԥсыра зҭаз авертолиот 17 сааҭи 30 минуҭи рзы ихсит. Убри аамҭа иақәыршәаны ауп акциагьы шымҩаԥгаз. Амузеи уахьааҩнало иқәыргылан ателербага. Уаҟа иддырбон иҭархаз рфотосахьақәа. Агәаларшәаратә акциа еиҿыркааит Ахьӡ-аԥша амузеи аусзуҩцәа, Лаҭа агыгшәыграла иҭархаз аҳәсеи ахәыҷқәеи абыргцәеи ргәаларшәара ахьӡала ацәашьқәа ркын. Уажәшьҭа дашьҭан ргәы ҿикаарц, ихәыҷӡарц. Инна Ҳашбалаи. Ари арыцҳара ҟалеижьҭеи 30 шықәса ҵит, аха егьа аамҭа царгьы, ахьаа шхьаау иаанхоит. Уаха аинформациатә ҭыжьымҭа «Анаҩс» ишәыдаагалоит Лаҭатәи атрагедиа иазку адырраҭара «Аамҭа иазымхәышәтәуа». Ажурналист Асҭанда Қьыцԥҳа дрыҿцәажәеит авертолиот зҭаацәа зыуаз, ҭынха ҭаблыз ауаа. Урҭ рахьтә иҟоуп раԥхьаӡа акәны зхьаа атәы иаахтны еиҭазҳәақәаз. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Аԥыза-министр Александр Анқәаб дидикылеит Аахыҵ Кавказтәи афедералтә аиуристтә институт аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Максим Трофимов. Ари аусуратә еиԥылараҿы иалацәажәан Аԥсны аҵарадырра иаҭаз ацхыраара. Апроект мҩаԥнагоит Урыстәыла анаукеи иреиҳаӡоу аҵарадырреи рминистрра. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны Нхыҵ Кавказтәи афедералтә университет Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра ацхыраара анаҭоит. Ҳазҭоу ашықәс аԥышәеизырҳаратә курсқәа мҩаԥган ашколқәа рҿы аҭоурых, аурыс бызшәеи алитературеи, химиа, аматематика, англыз бызшәа, абиологиа, афизика уҳәа амаҭәарқәа рызҭо арҵаҩцәа рзы. Инеизакны, 8 шықәса рыҩныҵҟа аԥышәеизырҳаратә курсқәа ирхыжьуп 1725-ҩык Аԥсны аҵарадырра аусзуҩцәа. Аԥыза-министр Александр Анқәаб ахәшьара ҳарак аиҭеит Нхыҵ Кавказтәи афедералтә ҵараиурҭа имҩаԥнагаз аусура. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа Ахра Ԥачлиеи Асҭамыр Герхелиеи Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума имҩаԥнаго ахԥатәи жәларбжьаратәи аконференциаҿы иқәгылеит. Иазгәарҭеит Урыстәылатәи Афедерациеи Аԥсны Аҳәынҭқарреи рҭоурыхтә еимадарақәа акырӡа шырхыҵуа, ирыбжьоу аиҩызара ишахӡыӡаауа. Аҳәаанырцәтәи атәылақәа жәпакы Урыстәыла асанкциақәа ахьаларгалаз иахҟьаны аилахәахәҭра акыр имаҷхеит. Аԥсны аекономика Урыстәыла излахьԥшу ала, урҭ асанкциақәа ҳара ҳажәларгьы ирнареит. Жәабран мзазы иҵуеит шықәсык Америка Урыстәыла аганахьала асанкциақәа аланагалеижьҭеи. Жәаҳәарада, Урыстәылеи Аԥсни излеимадоу ала, урҭ асанкциақәа ҳҳәынҭқаррагьы иахьаныԥшыз ыҟоуп. Ишдыру еиԥш, 80% рҟынӡа Урыстәылантәи Аԥсныҟа иҭаргалоит еиуеиԥшым афатә-ажәтә, иара убас ааглыхтә. Убри аан ҳара иааҳрыхуа Урыстәылаҟа аҳәаа иахаҳго 20% роуп иартәо. Асанкциақәа аналаргала аамҭазы ахәқәа акырӡа ишьҭыҵит. Уи ицәырнагеит имаҷымкәа агәынамӡарақәа ҳтәыла ауааԥсыра рыбжьара, аха анаҩс маҷ-маҷ ахәқәа ҭышәынтәало иалагеит. Абарҭ ахәқәа аҩныҵҟа ишьақәыргыларц азыҳәан убырҭ зегь зыԥшьу, изыхҟьоз еиҳаракгьы абри абылтәы ахәоуп еиҳаракгьы изыхԥшыз. Аҳәынҭқарра аҟынтә ианырдыркыла абри ахәқәа рышьақәыргылара, убри иманшәалархарц азыҳәан иҟаҵатәу аусқәа ҳәа ианышьақәдыргыла, абри аԥхьа иргыланы ауаҩ ихы иаирхәо афатәқәа рганахьалоума, иршәырҵо рганахьалоума, ахәшәқәа рганахьалоума, убырҭқәа, насгьы процентла иарбаны иаархәо, убрахьынтә еидкыланы иаарго, Аԥсны иаларгало, шаҟа процент иашьҭырхыр ҟалои ҳәа. Уа 10-12% рҟынӡа иқәдыргылаз, уи уажәы еилкааны иҳазҳәаӡом, убриаҟара ҟало иҟамлоу. Иҵегьгьы иацызҵаз ҟалоит, убри аҟынӡагьы иҭагылазгьы ҟалоит. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, аҵыхәтәантәи амзақәа рзы иубарҭоуп афатә-ажәтә уҳәа рыхәқәа шылаҟәыз. Абри аԥыхьатәи аамҭа аԥхьа иргылан абри абылтәы иадҳәаланоума, аҽакума изыдҳәалаз, асанкциақәа ирыдҳәалан, апандемиа иадҳәалан ахәқәа маҷк еиҳаны ианыҟаз еиҳа уажәы иубоит аҵыхәтәантәи амзқәа рзыҳәан иаҳаракгьы ашықәсбжагьы инҭакны иаҳа ишьақәынтәалан ишыҟоу ахәқәа. Убри ажәларгьы ишыздыруа ала, ишызбо ала, уигьы ахәшьара арҭоит, избанда, абригьы зыхҟьаз ахала иҟалеит узҳәаӡом, избанда, ахала ак ҟалаӡом, ауаҩы ахаангьы иаҳа ирҳар иҭахуп ихазын, имаҷны инихырц. Абригьы аҳәынҭқарра аганахьала, аԥхьан ишысҳәаз еиԥш, ирыдыркылаз ақәҵара ииашоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Иара убас иазгәаҭатәуп аҵыхәтәантәи аамҭазы аҭыԥантәи аалыҵқәа еиҳа азҿлымҳара шроуз аԥсшьаҩцәа рыбжьара. Абыржәы аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳәан иаҳбоит аминистрцәа реилазаара аҟноума, еиуеиԥшым аминистрцәа иҟарҵоит абри ирхыргаз ашықәс азыҳәан иахагаз, мамзаргьы хымз рыла ирхыргазы абри ахылаԥшра арҭоит аминистрцәа реилазаара, уи даара ииашоу усуп. Убри иахьырҳәо иаҳбоит, абри ҳраионқәа мрагылара аганахь, мраҭашәара аганахь, мрагылара аганахь аҵыхәтәантәи аамҭа азыҳәан иаҭаауа ишалгаз, Тҟәарчал аганахь аума, Очамчыра аганахь аума, аԥшьаҩцәа рацәаҩны, насгьы убраҵәҟьа иаадрыхуа афатәқәа роума, егьырҭ ашәырхқәа роума, насгьы дара рхаҭагьы убрагьы аҭыԥқәагьы згәаԥхазгьы маҷӡам. Анаҩс ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит аџьармыкьа, араҟа аҭагылазаашьа зеиԥшроу еилаҳкаарц, аҭеицәа ҳрыҿцәажәеит, дара ражәақәа рыла, асанкциақәа аналаргала ашьҭахь, еиуеиԥшым афатә-ажәтә рыхәқәа ҩынтәны ирыцлеит, аха иахьазы аҭагылазаашьа ҭышәынтәалоуп. Адәқьан «Кормилица» аҟны акәзар, иҟоуп фатәқәак зынӡа заагара иаҟәыҵызгьы, аха убри аан араҟа ицәыргоуп аҭыԥантәи аалыҵқәа акырӡа азҿлымҳара змоу, иаҳҳәап, асыӡба, алазараҟьа, арыц уҳәа. Ахәаҩцәа ракәзар, рхыԥхьаӡара шыҟац иаанхоит, зынӡа иагхеит ҳәагьы ҳазҳәом. Еиҳа зда ԥсыхәа ыҟам, афатә аархәоит, рҳәоит аҭеицәа. Асанкциақәа ианрылага нахыс, нас ахәқәа шьҭыҵит, убри инамаданы ахәацәагьы иаҳа нас хәыҷык имаҷны иаархәо иалагеит. Аха нас иашьцылеит, иаҳа нас уажәы иҟоу ҳамоуп, атовар иҟоу ыҟоуп, иргоит, иашьцылеит ахәқәагьы. Иахьатәи аамҭазы ахәқәа еиҳа илеима? Аиеи, аиеи, иаҳа илеит, аԥхьа аасҭа уажәы кырӡа илеит. Ахәаҩцәа ҵыԥх иаҿырԥшны иаҳҳәозар, рхыԥхьаӡара иацло, иагхо, иааизакны? Иааизакны иуҳәозар, мап, иагымхаӡеит, иацлоит, ну, еиԥшӡам, иахьа ирацәазар, уаҵәы иаҳа имаҷхоит, убыс еиԥш иоуп. Аҭыԥантәи аалыҵқәа шәымоума араҟа? Иҳамоуп аҭыԥантәи аалыҵқәа, аӡқәа, асыӡбалқәа, убыс ирацәаны иҳамоуп. Урҭ азҿлымҳара роума аҵыхәтәантәи аамҭазы? Ааи, ааи, иашоуп, аиеи, азҿлымҳара рымоуп. Еиуеиԥшым ашәҵатәы, ашьаҵа уҳәа ахьырҭиуа адәқьанқәа рҿы акәзар, ахәаахәҭра еиҳа еиӷьхеит рҳәоит аҭеицәа. Асанкциақәа Урыстәыла ирылагеижьҭеи Аԥсынраҿы иаҳа еиӷьхеит ахәаахәҭра, нас уа Урыстәыла Шәача иадыркқәаз адәқьанқәа ирыхҟьаны уиоума ҳаздыруам, аха иаҳа еиӷьхеит, нас ауаа измоу иаархәоит, измамгьы уҩыза аҭагылазаашьа иаҳҭоит, ҳицхраартә еиԥш, иагҳархартә еиԥш, абас зегьы-зегьы еилаҳкаартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамоуп. Асанкциақәа ҳԥырхагамхаӡеит, хәыҷык ауаа, ажәлар, ҳажәлар Иҳацхрааит ҳҳәар ҟалома? Иаҳагьы иҳацхрааит, иаҳагьы иҳахәеит. Иаҳҳәап, адәқьан «Бамонда» аҿы акәзар, акгьы аҽамыԥсахӡеит, аҭагылазаашьа шыҟац иаанхоит. Асанкциақәа раԥхьаӡа ианаларгала ахәаҩцәа рхыԥхьаӡара маҷк иагхазҭгьы, уажәазы абжьааԥнытәи ҳусурахь ҳхынҳәхьеит ҳәа азгәарҭоит аусзуҩцәа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, аԥхынҷкәын 15 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, ашьхарахь асы. Уахынла 5-10, ҽынла 9-14 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 14 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.